Attendance khuihailaga, malai kahai kala server na masāpaimada upload masāthuda next day wui attendance makhuikapai chi kathāda fix sārakhala kaji yangngarumsa. First step li, nawui NMMS app chili 3 or 4 second tap sāmilu. Chi tap sāhaiakha app info da shokmira. App info chili click sāmilu. Second step li storage chili click sāmilu. Chili click sāhaiakha red mark eina clear data kala clear cache da shoklei. Chi khani chi delete sāra. Firstly, clear data hi delete sāhaosa. Clear cache eina clear data khani hi clear sāhaiakha morning wui attendance khuipai haora. Clear cache eina clear data chi delete sāhaiakha back sāmihaolu. Chi back sāhailaga nawui app chili login sāluishitlu. Language chi English select sāmiluishitlu. Apply hili namihaolu. Hili nawui login ID eina password enter sāmihaolu. Login sāmiluishitlu. Nawui register mobile number chili OTP rātāra. OTP chi namsangmilu hili. Corner wui three lines hili zangmilu. Download master hili nawui master roll hi download sāmihaolu. Hi download sāhaiakha nawui ngathor shongwui photo attendance chi khuipai haora. Kala app na login masākapai error khalei chitharan clear or delete kasā hi ngathor photo makapranglakha mang sāmilu.